Anhte chyeju hte yawng rawt ga ga. Ndai aten hta gaw, hpyen hprim dap hpung ni hpe anhte tau, dabu daju kaw na jep joi na aten rai nga ai. Nyuda, mungdaw, Myidaung Shingkat ni, Wunpawng mungdan hte mungkan shara shagu hta chyam nga pra nga ai, sindun Wunpawng amyu sha ni a matu, aprat labau lareng shang, wunli wungau hte hpring tsup ai, dai ni gaw, Wunpawng amyu sha ni dip sha hkrum ai prat kaw na, lawt lu na matu, laknak lang rawt malan hpang wa ai, 47 ning hpring, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, KIA hpe dai daw dat ai masat dingsat nhtoi rai nga ma li ai. Ndai zawn, Wunpawng amyu sha ni a matu, asak sai lam daram ahkyak la nga ai, mali zinghka nhtoi hpawa hta, ngai tutnawng tsawra kamhpa nga ai, myit rum share shagan manang ni hpe, n-gun jaw, shatsam mungga shaga lu ai majaw, nachying wa kabu hkunlum lu, sindai masin su let, hpan Madu Karai wa a shaman chyeju hpe mung shakawn shagrau nma rai nga ai. Share shagan ni, ya dai ni, nang ngai asak ap nawng nna, galaw gun hpai nga ai magam bungli ndai gaw, tinang amyu sha ni a tap sum kau ai, ningpawt ninghpang, shinggyim ahkaw ahkang hte jadip jahpang, up hkang ahkang aya ni hpe bai lu la hkra, shani shana n tsim n sa, shakut shaja galaw gun hpai nga ai, amyu sha rawt malan bungli rai nga ma li ai. Wunpawng amyu sha rawt malan hpung ngu ai gaw, amyu sha mung masa hpung langai mi re. Dai zawn, mung masa lam yan hku nna, myit mada shatawng shada da ai hte maren, awng dang wa lu na matu, hpyen dap a n-gun lawm ra ai. Dai majaw, 1961 ning, February shata praw 5 ya, dai ni na aten hta, KIA hpyen dap hpe hpaw shabawn dat ai rai nga ai. Anhte amyu sha ni hpyen majan hpe ra sharawng ai majaw, majan gasat mayu la ai majaw, dai zawn hpyen dap hpaw ai n re. Tinang a amyu sha ni hpe makawp maga na matu hte, amyu sha mung masa lam awng dang wa na matu sha rai nga ai. 1947 ning, February shata 12 ya shani, Panglung jahpawng kaw, anhte a hpushawng hpuba du salang ni mung, myit hkrum lam nna, munghpawm mungdan Pyidaungsu hpe jawm hpaw gaw de masat da saga ai. Panglung ga sari hte maren nga yang, munghpawm Myen mung kata shanu nga ai amyu sha ni yawng gaw, ahkaw ahkang rap rap ra ra lu ra na, amyu langai hte langai shada da dip sha hkat ai lam n nga na, kadai mung kadai a ginra hpe up hkang la sa wa na ngu ai re. Rai timung, Myen mung shanglawt lu ai hpang, asuya galaw ai Hpasa Hpala ningbaw ni gaw, Panglung ga sadi hpe hkan shatup ai lam n nga ai. Rudi amyu sha ni a ntsa, mung masa hku dip sha ai, sut masa hku laba ka-up ai, dai hpe n kam hkam n ra sharawng ai majaw, anhte Wunpawng amyu sha ni sha n rai, munghpawm kata nga ai kaga Rudi amyu sha ni yawng mung, Parliaman kaw simsa ai ladat hte ahkaw ahkang hpyi yu sai. Rai timung, hpyen dap kaba hpe kam ai asuya ningbaw ni gaw, Rudi masha ni hpyi shawn ai hpe tse hpawk n hkap la ya ma ai sha n-ga, maigan masha ni a sumtrat lawm ai ngu lim rawng ahkyak la wa ma ai. Dai majaw, Rudi amyu sha ni yawng laknak lang rawt malan mat wa ai re. Myit rum shahkrit shagan ni, anhte gaw jaw ai myu tsaw lam yan hta tsam nna, tara ai majan hpe gasat nga ai ni rai ga ai. Dip sha ai hpe n kam hkam nna, asak ap nawng let rawt malan wa ai amyu ni, tinang a amyu hte mungdan hpe tsawra chye ai amyu ni re ngu, anhte hpe mungkan kaw nna mung masat masa galaw ya nga ma ai. Shanglawt hpyen dap nga ai majaw, tinang amyu kata grau grau kahkyin gumchin wa ai masha amyu ni e yu rai yu kaji ai lam n nga ai masha langai hkrai hta myu tsaw myit grau ngang kang wa ai. Ndai zawn e akyu amyat ni hpe lu la nga saga ai. Lama wa n chye rawt malan ai amyu ni rai yang gaw, ya dai ni na aten hta amyu pyi mat na daram grit nem kaji kadun mat wa sana ga ai re. Rai yang, rawt malan dinghkawng galu mat wa ai majaw, magam gun ni mung, mung shawa ni mung, masha nkau mi myit daw myit hten, gawng run aput angun nga ai lam hpe na lu ai. Teng ai, 40 ning jan ning ngu ai gaw, ram ram galu ai aten ladaw langai gaw rai nga ai. Dai zawn, n myit mada ai sha, rawt malan aten ladaw ren wa ai gaw, policy shut nna n re, kaga ra rawng gawng kyang ai lam nkau mi a majaw re, ngu nna tsun mai ai. Amyu sha rawt malan majan langai awng dang na matu, tinang lagaw tinang tsap ai ladat lang sa wa ra ai hta sha n-ga, grup yin dinghku mungdan ni kaw nna karum nungtung mung lu la ra nga ai. Ya dai ni KIO gaw, tinang lagaw tinang tsap ai lam hta tsep kawk ngang sai, hpring zup sai ngu tsun lu ai. Rai timung, shinggan dinghku dimpyen mungdan ni kaw nna karum nungtung lam tsep kawp n lu mai ai.